Maayong hapon sa tanan guys, o karong hapon na guys. Maglampas ta kadyot sa ato ang natad guys. Kay murag tagas-tagas sa jud ang sagbot. So ayan guys, maglampas ta guys. Atong ihatag ni Whitey guys ang tubig. Kay init ra ba kay panahon karon. Si Whitey wa pay kuan inom tubig. Muna ang iro guys, si Whitey. Dugay na kanang iro guys. 2016 pa ni nasa mo Whitey, inom na tubig. Ay, bulingan ko ni mo Whitey. Inom na tubig